We are the farmers.พร้อมจุดเลยห้าสี่สามสองหนึ่งจุด The Royal Thai Armed Forces and all divisions inevitably. It has a mission and an important role in taking care of the happiness of the people in all area of Thailand. The divisions and operations of Thailand Mine Action Center or TMAC likewise. There is a commitment to carry out the mission to deliver a safe space to the people who living in the border area as well as government agencies that need to use the area. TMAC is committed to clearing and demining mine to return the area so that everyone can use the area to make a living, and to develop it into a tourist attraction that creates a career and generates income for the people in the border areas. Throughout the past until now, General Supathat Nirandarabakdi, Director General of Thailand Mine Action Center or TMAC, is concerned about the manpower providing guidance through international cooperation between U.S. Marine Forces Pacific or Marforpac, HDR&D or Humanitarian Demining Research and Development, which is an agency under U.S. Department of Defense, in order to organize the equipment to be used for carry out mine clearance and demining missions border areas, and to be managed training for the troops to help facilitate the performance of duties. In particular, in Golden West team is also involved in training the troops. The Director General of TMAC is most concerned about the security of the lives of the troops. Background information for Thailand Humanitarian Mine Action, HMA. Most mined areas in Thailand stem from Cambodia's internal conflict, 1970s to 1990s, which spilled over the Thai-Cambodia border, and the communist insurgency in the region, 1960s to 1980s. The areas most contaminated are along Thai-Cambodian border. As one of the earliest members of the Convention on the Prohibition of the Use, Stockpiling, Production and Transfer of Anti-Personnel Mines and on their destruction, since the 1st of May 1999, Thailand established the Thailand Mine Action Center TMAC under the Ministry of Defense to spearhead mine action in the country. 3 non-government organizations, NGOs, the Norwegian People's Aid, NPA, the Thai Civilian Deminers Association, TDA, and Peace Road Organization Foundation, PRO, also operate in Thailand under the supervision of TMAC.
force goes that way, if it does, I mean, there's a lot it's got to go through. A Bearcat system designed for vegetation cutting to allow access and workspace to the minefields. We can make new ones. ก็คือว่าจุดที่เขาตีนะครับก็จะอยู่ประมาณเกือบกึ่งกลางของตัวโรเตอร์นะครับแล้วก็มันก็จะมีตัวเหล็กนะครับสามารถปกป้องได้ในระดับหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดมีการเสียหายหรือเศษเกิดระเบิดนะครับทำให้สายไฮดรอลิกรั่วนะครับก็คือเราก็มีตัวอะไรเราสามารถทำอะไร Would he like to see our spares? One thing we talked about yesterday, from an explosives perspective, is explosives generally are going to take the least path resistance. So with the open area in front, all of this is going to deflect most of that blast pressure to the front. ก็คือเกี่ยวกับเขาว่ามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับระเบิดนะครับก็คือพอระเบิดเนี่ยระเบิดทำงานแล้วนะครับก็ตัวระเบิดจะผลักดันไปพื้นที่ที่โล่งครับก็จะเอาไปทำงาน That's right. I wouldn't be too stoked about hitting this with an anti-tank, but most of your anti-personnel, I wouldn't worry about it. Let's to listening about what Marforpac cooperate with TMAC and how Marforpac plays a role in this collaboration with TMAC. Okay, so I am Joel Visser. Started working here in 2018, part of the EOD training portion between Marforpac and TMAC. I think Matt may have already told you, but this whole program started about 10 years ago. Since then, we've been training deminers to identify explosive hazards and to process them. That process could be removing them from the ground, it could be rendering them safe or disposing of them. Right now, we have taken that from an EOD IMAS level 1. Back then, 10 years ago, a couple years ago, we started the first EOD level 3, and this year will be the third time that we run that. So we're excited about what we've been able to accomplish with TMAC. They've done great things, and we're still looking to support them toward their mission of being landmine free. Thank you. Yeah. Okay. So, being that this is Odaka money, this isn't our equipment, and this isn't their equipment anymore. It is given. This is TMAC's equipment now. We're going to be here to provide the training. You know what I mean? We provided 2 years worth of spares, but ultimately it's your all's equipment. And so our job is to make sure to train these guys how to maintain the equipment. Okay. And I mean, we have a. Do you want to see the spares container? We sent a bunch of spares. ครับสำหรับการปฏิบัติการของเรานะครับได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น Marforpac นะครับ HD R&D แล้วก็ Golden Base ซึ่งโครงการนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนนะครับในเรื่องของเครื่องจักรที่จะมาใช้ในการที่จะช่วยให้การเก็บกู้ของเราได้มีประสิทธิภาพและมีความรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้เราได้รับคืนพื้นที่เพื่อไปใช้ประโยชน์ทั้งในทางราชการและก็ในส่วนของประชาชนนะครับซึ่งความคาดหวังนะครับของโครงการนี้นะครับที่ศูนย์ทุ่นระเบิดได้ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับมิตรประเทศในการที่จะช่วยเหลือในการที่จะเก็บกู้รวมทั้งให้ประกาศให้กับประชาคมโลกได้เห็นว่าเราได้ให้ความร่วมมือในการที่จะเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เป็นไปตามอนุสัญญาที่เราเรียกว่าอนุสัญญาออตตาวาครับ Reporter asked if these machines were brought to help in the mine recovery operation. Do you think that the officers will have any obstacles in the operation? ในส่วนตรงนี้นะครับสิ่งที่ผมมองว่ากำลังพลเราจะได้รับความปลอดภัยนะครับเนื่องจากว่าเครื่องจักรเนี่ยมันจะทดแทนนะครับในการที่ในพื้นที่ที่เราสามารถที่จะใช้เครื่องจักรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยของกำลังพลของเราเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนะเพราะฉะนั้นความสำคัญของกำลังพลในการเก็บกู้ระเบิดคือชีวิตนะครับของกำลังพลที่ปฏิบัติการเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้จะมาทำให้เกิดความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยของกำลังพลเรามากยิ่งขึ้นครับ The reporter asked if there are currently a training course for mine disposal operations TMAC. How many personnel? Sufficient or not? Will there be more specialists in the near future? ครับในส่วนของกำลังพลที่เราปฏิบัติการนะครับเราก็จะมีการบรรจุกำลังให้เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ซึ่งมีความหนาแน่นของจำนวนทุ่นระเบิดนะครับซึ่งแต่ละพื้นที่จะมีการบรรจุกำลังไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับความ
มากน้อยของความหนาแน่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของกำลังพลนะครับจำนวนก็จะแตกต่างกันแต่ว่ามีความเพียงพอในการปฏิบัติงานตัวหนึ่งครับขอบพระคุณมากค่ะ Let's to listening from HMA Engineering Demining team leader about background and cooperate between Marforpac and TMAC. Yes, ma'am. So first of all, I'm Master Sergeant Matthew E. O'Neill. I'm with 9th Engineer Support Battalion, supporting Marine Forces Pacific Humanitarian Mine Action Operations. We got involved a little bit over a decade ago with the Thailand Mine Action Center, and through that our relationship has matured. We've had EOD and engineers over here working with the Thailand Mine Action Center since then, and we've progressed a lot over that decade. We started with basic demining skills, progressed into non-technical survey, technical survey operations. We just finished up an HMAL team leader course for all the mid-level management that works out in the field. And then through our partnerships with NGOs, US DoD, Humanitarian Demining, research and development, as you can see here with the gear, we're working on mechanical demining assets that we're providing with them, all in support to help TMAC reach their goals in accordance with our Ottawa Treaty Agreement to be landmine free. It's been an absolute pleasure to be here. I've personally been working with Thailand Mine Action Center on and off since 2014, and it's definitely great to be working with the Thais. It's always a pleasure. Thank you very much.